Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Şu anda ben Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ile ilgili olarak bazı sözlerden bahsedeceğim. Bir referans kişisel bir referanstır ve kendi zatında bir nasihat ve ders vardır bu referansta. Bazı sözler vaat edilen Mesih Aleyhisselam ile alakalı olarak dahi kendisi beyan etmiştir. Hz. Müslim Maud ikinci halife. Birincisi tebliğ ile alakalı olarak beyan etmiştir. Müslim Maud radıyallahu anh Pakistan kurulduktan sonra Kadiyan cemaatine bir mesaj gönderdiydi Jalsa Salane günlerinde. Orada dikkatlerini çekmişti. Sizlerin görevidir tebliğ yapmak. Ve bununla alakalı olarak çok çaba sarf etmeniz lazım. Şüphesiz Yüce Allah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala ilham olarak şöyle demişti: ben senin tebliğini, senin sesini dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Sonra dedi ki Allah-u Teala senin sesini dünyanın sonuna kadar onur ile yerinde tutacak ve senin sesini dünyanın dört bucağına ulaştıracak. Yüce Rabbimiz vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın tebliğini ve kendi davetini ve kendi sözünü dünyanın sözlerine kenarlarına ulaştırmaya söz vermiştir. Yüce Allah bu işi kendi verdiği söze göre yapmaktadır ve yapacaktır da. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam cemaat üyelerine dahi tebliğe dikkatlerini çekmiştir. Benim kitap eserlerimden bilgi edinin, tebliğ yapın. Nasıl ki Hz. Resulullah'ın eshabları tebliğ yapıyor idilerse, kısacası Yüce Allah'ın sözlerinden tam olarak istifade etmek için dahi çaba sarf etmek gerekiyor. Allah-u Teala söz vermiş olur fakat Allah-u Teala onları tamamlamak için Yüce Allah Resulullah'a peygamber ile biat sözleşmesini vermiş olanlara dahi görev vermiştir ki ona katılsınlar tam olarak ve Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olsunlar. Ve daha sonra bu böyle olunca Yüce Allah
verdiği söze göre फिर onların işlerine bereket indirir. Çok sonsuz olarak ve yeni yollar dahi onlara nasip eder. Biz bunları görüyoruz. Nasıl Yüce Allah birçok yol tebliğin yollarını açmıştır. Kısacası Musleh Mevud radıyallahu anh'ın mesajının ben bir kısmını ileri süreceğim. O da tebliğ ile alakalıdır. हज़रत मुस्लिम माऊद इतरान हो Orada Kadiyan'da Ahmedilerin के बारे में था sayılarının az olmalarına rağmen ध्यान में अहमदियों की bu göreve dikkatlerini çekmiştir ve dervişlere cesaret vermiştir. इस अहम Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın और ilk zamanından dahi bahsetmiştir onlara cesaret vermek için. Şöyle diyor Mesih Muhammed Aleyhisselam onlara muhatap olarak, दरमियान şüphesiz sizin sayınız Kadiyan'da 313'tür. Ancak siz unutmamış olacaksınız. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kadiyan'da Allah-u Teala'nın beyan ettiği işe girdiği zaman, başlattığı zaman, o zaman Kadiyan'da Ahmedilerin sayısı yalnız 2-3 idi. काम को शुरू फरमाया था 300 kişi kesinlikle 3'ten daha fazla olur. 2-3 Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası zamanında Kadiyan'ın आदमी yaşayanların insanları 1100 idi. के दावे 1100 ve 3 कादियान की आबादी 3'te 1 olur. 300. 1100 Bire mukabil निस्बत 363 1/66 kişi. है Eğer şu anda Müslim Maud'un bu mesaj gönderdiği zaman Kadiyan'ın insanların sayısı 12.000 sayılırsa, şimdiki Ahmedilerin जब ये पैगाम आप भेज रहे हैं diğer Kadiyanların 12,000 समझी जाए Ahmedilerin sayısı bir de की निस्बत 36'dır. लोगों से Eskiden 1 kişiydi 300'e mukabil, 360 kişiye mukabil. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın işe girdiği zamandan 66 के मुकाबले şimdi गोया Kadiyan'daki insanlara diyor ki sizin नाम ने काम शुरू kuvvetiniz 10 kat daha fazladır. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam işe girdiği zaman किया उस वक्त से आप Kadiyan dışında 10 गुना hiçbir Ahmediye cemaati yoktu. Ancak şimdi Hindistan'da dahi birçok yerde Ahmediye cemaati mevcuttur. O cemaatleri uyandırmak, tenzim etmek, yeni bir azim ile onlara जमातें कायम cesaret vermek इन जमातों को ve onların kuvvetlerini bir araya getirmek ki onlar İslam ve Ahmediyetin tebliğini Hindistan'ın dört bucağına ulaştırsınlar diye, bu sizin görevinizdir. कि वो इस्लाम और Aynı nispet belki de हिंदुस्तान bugünkü Kadiyan'da yaşayanların nispeti olur. Eğer Ahmediler birlerce ise oradaki Kadiyan'daki diğerlerinin sayısı dahi çoğalmış olacak. आजकल की आबादी Ve şimdi vesileler dahi eskisinden çok daha iyidir. तादाद बड़ी होगी दूसरों की थी Ve kaynaklar dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok fazladır. पहले से बहुत बेहतर है Yüce Allah'ın lütfuyla जराए भी हमारे Hindistan'da şimdi cemaatin tanımı değişik yollarla olmaktadır. फजल से Fakat iş yapanlar, vakfine zindagi hayatlarına vakfetmiş olanlar, murabbiler ऐसे हो रहा है kişisel olarak dahi kendi çabalarını hızlandırmalıdırlar. और मुरब्बियान हैं Onlar dövülürler, muhalefet ile baş başa olurlar. अपनी कोशिशों को Ancak buna rağmen की जरूरत है biz hikmetle मुखालफतें भी होती kendi tebliğ görevi işimizi çoğaltmalıyız Allah-u Teala'nın lütfuyla. हमने हिकमत से Bunu dünyanın değişik diğer ülkeleri dahi gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Yüce Allah इस बात को दुनिया के बाकी ममालिक को भी अपने सामने रखना चाहिए tebliğ görevini, tebliğ işini yapmak ve onu genişletmek görevini bize vermiştir. तबलीग के काम Bize nasihat etmiştir. Kur'an-ı Kerim'in dahi emri böyledir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi aynısını beyan etmiştir. Hazreti Resulullah'a aynı emir vermişti Allah-u Teala. का भी हुक्म है Ancak हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी यही फरमाया है bize हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि bunun वसल्लम için अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया था kuvvetli
लेकिन bir planlama hazırlamamız lazım. Her yerde ve her ülkedeki bununla bu işi, bu görevi daha da genişletelim. प्लानिंग करने की जरूरत है हर जगह Ve daha sonra tebliğ ile birlikte ताकि onları korumak dahi büyük bir görevdir. मजीद वसत Biat ederek cemaate katılanları. और फिर तबलीग के साथ Bazı yerlerde tebliğ oluyor da बहुत बड़ा काम है insanlar katılırlar कि जमात में शामिल हो da fakat biz onları koruyamıyoruz. तबलीग तो हो जाती है लोग शामिल भी हो जाते हैं Ve böylece birçok kimse zayi giderler. Hindistan'da fakirler genellikle cemaate katılırlar ve हिंदुस्तान में köylüler ve muhalifler çoğalınca bazı zayıfları, imanları zayıf olanlar zaaf gösterirler. Eğer orada bizim yöneticilerimiz, görevliler, खौफ से plan yapanlar, tebliğ işini nasıl plan yaparak yapıyorlarsa ve Allah-u Teala'nın lütfuyla iyi iş yapıyor olmaktadır. पाबंदी करके Nezaret İslahur Şad'ın orada Nurul İslam adlı bir şubesi dahi vardır. Onun değişik kaynakları vardır. Telefon vasıtasıyla ve gazeteler vasıtasıyla tebliğ görevini yapıyorlar. इस्लाम पे काम कर Aynı şekilde Vakfe Cedid'in nizameti vardır. Onlar vasıtasıyla iş yapılmaktadır. तबलीग का काम कर रहे हैं Onlara इसी तरह öyle yerlerde जदीद की निजामत है तबलीग की इनके ki muhalifler oraya giderek उनको Nev Mubayileri, yeni Ahmedileri eziyet vermeye çalışıyorlar. मुखालफिन पहुंचकर Oraya giderek नौवाइन को नए अहमदियों को yeni cemaate girmiş olanlara cesaret vermelidirler. Yan kuruluşlar ve merkez temsilcilerin oraya gitmeli lazım. Nereden bir bilgi gelirse ki orada bir sıkıntı vardır. Bir Ahmedi sıkıntıya gerilmişti. İster küçük bir köy olsun. Aynı şekilde Afrika ülkelerinde dahi की तकलीफ हुई है oradaki insanlar ve muballikler çaba sarf etmelidirler. Kendisinden sonraki irtibatları daha da iyileştirsinler. के लोगों को Ve yerel insanların durumundan da bilgi edinmek için daha büyük planlama yapsınlar. Çünkü orada dahi और मुकामी लोगों के हालात से zikrettiğim gibi खबर रहने के लिए derste dahi ve hutbemde क्योंकि वहाँ भी जैसे Ahmediye cemaatinin muhalifleri hemen oraya giderler. दर्स में भी शायद और Biz nasıl के bunları Ahmediye cemaatinden nefret ettirelim. बड़ी तौर पर पहुँचते हैं कि किस तरह हम इनको Kısacası bu görev her yerde vardır. Özellikle her nerede daha fazla biat olurlarsa ve fakir ülkelerde बहरहाल bu görev çoktur. जगह Sonra bir olayı Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. में करने वाला Hacı Kemaluddin ile alakalıdır. फिर एक O da Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a biat etmiş idi. Sonra ikinci hilafetin seçimi zamanında जिन्होंने fitneye kapıldı की बैत ve gayrimubayi biat etmemiş olanlarla के इंतखाब katıldı. Onlara eline liderlik gerekliydi. O da orada nasip oldu kendisine. Onun hakkında beyan ederek बहरहाल उनको o kendi bilgisini nasıl çoğaltmış idi. Ve onun बारे में बयान फरमाते हुए iyi konuşmalar ve bildirilerin sırrı neydi? Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hoca Kemalettin'in başarısının büyük sebebi şuydu ki o क्या था vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını mutala ederek bir konuşma hazırlardı. Sonra Kadiyan'a gelerek इस्लाम की कुतुब का biraz birinci halife radıyallahu anh'a sorardı. Bazı diğerlere de sorardı. Böylece bir konuşmayı tamamlardı. कुछ हज़रत खलीफा अव्वल से पूछते Sonra onu alarak दूसरे लोगों से Hindistan'ın değişik şehirleri dolaşırdı ve çok başarıya ulaşırdı. Müslim o diyordu ki hoca derdi eğer 12 konuşma elinde hazır olursa bir insanın büyük bir şöhreti olabilir. फरमाते हैं कि ख्वाजा साहब कहा करते थे Diyor ki hoca bey daha 7 konuşma hazırlamıştı ki İngiltere'ye gitti. İngiltere buraya geldi. Fakat o 7 konuşmayla dahi çok makbul olmuştu. किए थे Müslim diyor ki eğer bir tek konuşma dahi iyi bir şekilde hazırlanırsa से ही बहुत मकबूल
İnsan onları iyi bilir. Onun için insanlar ondan iyi etkilenirler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci şey Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarıdır. Onları okumak gereklidir. Sonra onları anlamak ve ondan daha fazla hazırlıkta bulunmak. Müslim diyor ki biraz detaylarını beyan ederek ilk zamanlarda aynısı yaşanırdı. Sarf'da başka bir hoca olduğunu, Nahiv'da başka, Pakki Roti adlı derste, Kaçi Roti adlı derslerin ayrı ayrı hocalar olurlardı. Şimdi bir tekrar bir zaman geldi, bilgi çoğalınca şimdi bu ihtisas zamanı başlamıştır. Özelleştirme aynısı gereklidir. Konuşmacılar konuları tamam olarak hazırlasınlar ve onlar dışarı giderek aynı konuşmayı versinler, yapsınlar. Neticesi şu olacak ki cemaatin ihtiyacına göre konuşmalar olacak ve biz burada oturarak göreceğiz ki onlar ne diyecekler. Asıl konuşmalar onlar olacaktır. Ayrıca eğer gerekirse yerel olarak yardımcı olarak konuşmalar verebilirler bir konu hakkında. İşte bu usul muballikler içindir ve dahi ilallah içindir dahi. Ve bilgisel oturumlarda o katılanlar içindir. Eğer böyle konuşma hazırlanmış olursa çok büyük profesörler ve sözde din bilginleri ve gerçekten dine itiraz edenler dahi etkilenirler. Geçen günlerde burada dahi bir program vardı. Tebliğ şubesinin altında İsrail'den dahi bir Yahudi bir profesör ona katıldı. 23 kitabın yazarıdır o. Orada bizim bir gencimiz, bir murabbi hazırlayarak bir konuşma yaptı. Profesör ondan çok etkilendi. Orada profesör çok hazırlıklı bir şekilde İslam lehinde ve hilafet lehinde bazı sözler söyledi, fakat İslam aleyhinde dahi bir şeyler söyledi. Bizim o genç güzel bir şekilde onun cevabını verdi. Daha sonra Profesör Bey benimle görüşmeye geldi ve dedi ki sizin o murabbiniz konuşmacı çok zekalı birisidir, zekidir. Aslında İslamiyet'e saldıran gayrihamidi konuşmacılar elinde bunlar onların delillerini reddederler yahut onların elinde delil yoktur. Fakat cemaatin elinde Allah-u Teala'nın lütfuyla Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği kelam ilmi o kadardır ki hiçbir insanın sesi susturulabilir, ağzı kapatılabilir. Eğer hazırlıklı olursak onun önünde kimse duramaz. Kısacası Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okumak dahi gereklidir bizim için ki bizim dini bilgimiz çoğalsın ve onunla birlikte o kitaplardan dolayı biz maneviyatımız dahi ilerlesin. Eski insanlarda ne kadar tebliğ isteği vardı, zevki. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde Müslim böyle diyor, ben küçük idim. Ben küçüklük bir dostlarla birlikte bir encümen hazırladım ve Teşhizül Ezhan adlı bir dergiyi çıkarttık. Sonra diyor ki o günkü dostlarımda bir Çodri Fatih Muhammed Siyal dahi vardı. Daha sonra burada muballik olarak dahi burada Londra'da dahi kaldı. İngiltere'de görev yapmıştır. Onun kızı Çodri Abdullah Han'ın evindedir. Abdullah Han ile evliydi. Çodri Abdullah Han, Çodri Zafrullah Han'ın küçük kardeşiydi. Diyor ki Çodri Abdullah Han'ın karısı bana dedi ki baba Çodri yani Çodri Fatih Muhammed Siyal siz onu nazır-ı âlâ yaptınız. Bir zamanında Sadr Encümen'in nazır-ı âlâ görevini dahi yapıldı. Evde çok üzülürdü. Biz kendimizi tebliğ için vakfettik ve bunlar bizi burası koltuklara oturttular. Diğer taraftan Müslim diyor ki ben görüyorum bizim cemaate öyle insanlar vardır. Bana yazarlar.
vakfı zindagi hayatını vakfetmiş olanlara onur vermeliyiz. Bunda öyle bir ders vardır. Eski insanların tebliğ arzusu onlarda vardır. Ne kadar istiyorlardı onlar tebliğ yapmayı. Ve onu bürolara görevlendirilmesinden daha üstün tutarlardı tebliğ yapmayı. Bunun dışında bugünlerde bazen burada böyle olurlar. Bazı kimseler derler ki merkezde bize görev verin. Bunun dışında şunu da unutmamalıyız. Murabbiler ve muballikler cemaatleri nasıl onları görmek istiyorlarsa öyle onlar görünmüyorlar. Cemaat üyeleri kendi murabbilerini, muballiklerini istedikleri onlara saygı göstermezler. Nasıl saygı göstermeleri lazım. Bazı yerlerden şikayet dahi bize gelir. Fakat bununla birlikte şunu dahi söyleyeceğim. Murabbiler ve muballikler dahi lerin bir sorumluluğudur. Ve bu onlara sorumluluk getirmektedir ki onlar cemaat içinde kendi vekarını tutmak için bilgisel ve manevi olarak yüksek bir mertebe ulaşmaları lazım ki hiçbir cemaat üyesi onlar hakkında hiçbir yanlış bir şey söyleme cesaretine ulaşamasın. Bazı yerlerde bazı yöneticiler murabbiler hakkında kötü söz söylerler. Murabbi ıslah etmeye çalışırsa onun aleyhinde konuşmaya başlarlar. Sonra duanın kabul edilişinin sırrı nedir? Bu konuda bunun hikmetini beyan ederek Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bu gibi mucizeleri göstermeye geldiydi. Öyle insanları yaratmak, hazırlamak göreviydi ki onların duası vasıtasıyla Allah-u Teala dünyada büyük inkılaplar yaratır. Demiştir Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bir yerde bir parça şiir okuyor. Çünkü şiyan beruri kari yak dua başladı. Bunun anlamı budur. Her kim bütün dünyanın yapamadığını bir dua yapabilir. Fakat bunun bu anlamı da değil ki Allah-u Teala her duayı mutlaka kabul eder. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselamın oğlu Sahibzade Mübarek Ahmed vefat etti. Mevlevi Abdülkerim vefat etti. Çok dua etti. Fakat onlar yine vefat ettiler. Ve şu dahi onun bir alametidir. Çünkü Mirza Mübarek Ahmed hakkında ölmeden önce söylemişti. Ve bir şey önceden söylenirse o bir mucize haline gelmiş olur. Onun için her dua kabul edilmez ve her dua red edilmez de. Evet. Dua kabul etmeyi Allah-u Teala karar verirse o dua mutlaka kabul olur. Kimse onu reddedemez. Sonra dualarının kabul edilişinden söz ederek gayri peygamilerin yani hilafete bağlı olmayanları itiraz etmişlerdi. Hangi Müslim Maud'un üzerinde hangi alametler tamamladı? Ona cevaben Müslim Maud diyor ki Allah-u Teala Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a bazı lütuflar indirdi. Onların cari olması gereklidir. Peygamberlerin bu hakkıdır. Ki desinler ki senin vasıtanla olamaz. İkinci halife hakkında bunu diyebilirler. Benim hakkımda değil. Benim vasıtamla bunlar cari olamazlar. Fakat bu gereklidir ki bana mukabil kendi imamını, liderini ortaya çıkarsınlar. Ve desinler ki onun vasıtasıyla bu lütuflar daha fazla belli oluyor.
अपना ईमान ve eğer gerçekten Allah-u Teala'nın vasıtasıyla gelecek bilgileri verirse, gelecek konular hakkında ve onun dualarını olağanüstü bir şekilde kabul ederse, o zaman biz kabul edeceğiz ki उसके जरिए आइंदा के अमूर के मुतल्लिक खबरें जाहिर करे और उसकी दुआओं को गैर मामूली तौर पर biz hatalıydık. तो हम मान लेंगे। Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu ispat edilmiştir. İtiraz etmeyin ki onun vasıtasıyla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu lekelensin. Bir tarafta diyorsunuz ki Mesih Maud Aleyhisselam mı Allah-u Teala gönderdi, ister müceddit olarak geldiyse müceddit olduğunu kabul ediyorsunuz ki doğruydu ve onların duaları kabul oluyordu. Onlar önceden gaybi haberler dahi verdi. Birincisi şu ki benim sözümü kabul etmezseniz etmeyin. Fakat bir imam ileri sürün benim önüme. Bir lider önüme çıkarın. Ve ispat edin ki onun duaları kabul olunur. Ve eğer onun duaları kabul oluyorsa ispat ederseniz o zaman biz itiraz etmeyeceğiz onun kabul edeceğine. Biz diyeceğiz ki biz hatalıydık. Ancak eğer böyle derseniz ki bunlar tamamlanmıyor, bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna itiraz ediyorsunuz demek ki. Müslim o diyor ki fakat onlar durumu böyledir ki bunlar kapıyı kapatırlar. Ne anlamak istiyorlar ne de akıllı bir şey söylemek istiyorlar. Küçük küçük bazı olaylar vardır. Örnekler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak beyan etti Müslim Maud radıyallahu anh onları. Bir hasta bir kadın, kambur bir kadının örneğini, hikayesini anlatırdı Mesih Maud Aleyhisselam. Onun sen düzgün olmak istiyor musun ya diğer insanların da kendin gibi olmak mı istiyorsun, kambur olmayı? Bazı kimseler inatçı olurlar, haset sahibi olurlar. Dedi ki zaman geçti, ben kambur kaldım ve insanlar benim kamburluğuma alay ettiler. Şimdi bu artık temizlenemez, doğrulamaz. Ben artık öyle kalacağım. Fakat bütün bunlar dahi kambur olurlarsa o zaman ben bunlara alay ederim ve ben memnun olurum. Şimdi böyle haset eden bazı kimseler olurlar. Onlar istemezler ki onların sancısı gitsin. Onlar isterler ki diğerleri aynı sancıya girsin. Böyle hasidlerden, hasetçilerden korunmak için her birimiz dua etmeliyiz ve böyle hasetten şu duayı etmeliyiz ki böyle hasidler arasına girmeyelim. Bu gibi sözler söyleyenlerden olmayalım. Sonra bir köyün gözü kör olanın bir hikayesidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam söylerdi. Bir kör idi. Geceleyin birisiyle konuşuyordu. Ve adamın birisinin uykusu bozulurdu. Dedi ki Hafız Bey uyu. Dedi ki bizim uyumamız nedir? Sessiz kalmaktır. Yani uyumak, göz kapatmak ve sessiz olmanın ismidir. Benim gözlerim zaten kapalıdır. Şimdi sessiz kalacağım, başka ne? Ben sessiz kalırım. Diyor ki mümin için bu durum sancı, eziyet durumu eziyet olamaz. Çünkü o diyor ki ben zaten bunlara alışık idim. Bir mümin nasıl dünya onu dövmek isterse derler ki beni döverek ne elde edeceksiniz? Ben zaten Allah-u Teala için dövülmüş birisiyim. Hazırım ben. Her Allah-u Teala ne isterse ben onu yapacağım. Onun için canım dahi hazırdır. Diyor ki dünya ölümden korkar. Fakat bir mümin dünya ölmek isterse, öldürmek isterse o asla üzülmez. Der ki ben o gün ben İslamiyet'i kabul ettiğim gün öldüm. Fark yalnız şudur ki ben eskiden yürüyen bir ölüydüm. Şimdi siz benim yerin altına beni sokarsınız. Benim için büyük fark etmeyecek. Gerçek müminin düşüncesi bu olur. Sonra bir örnek daha veriyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam anlatırdı. Bir kadın bir düğüne girdi. Cimriydi kendisi.
सुनाया करते थे Fakat onun एक औरत किसी शादी में शामिल हुई yengesi बखील eli açık idi. İkisi bir düğüne gittiler. Kendisi cimriydi fakat onun yengesi hediye vermek konusunda cesareti vardı. वो तो कंजूस थी O kadın 1 rupi verdi, 1 lira. Fakat onun yengesi 20 lira verdi. तोहफा देने में हौसला रखती थी Geri geldikleri zaman उस शादी पे 1 रुपये का तोहफा cimri kadına sordu. Sen düğünde ne kadar masraf yaptın? O dedi ki ben ve benim yengem 21 lira verdik. कंजूस औरत से पूछा Bazı kimseler के मौके पर क्या खर्च किया bunun örneğini çandaya dahi muntabik ederek diyor ki bazı kimselerin çandaları, bazı kimseler उसके मिसाल teberru ederler, para verirler çok fazla. Onların özel çandaları cemaat kendilerini isnat etmeleri aynendir. Nasıl ki o cimri kadının demesi ki ben ve benim yengem 21 rupi verdik. का Fakat öyleler dahi vardır zenginler. इस बखील औरत को ये Onlar cimri olurlar. Ve cemaatin bütün çandasını kendilerine isnat ederler. Öyle örnekler dahi vardır. Eğer isnat etmezlerse mutlaka söylerler. मजमूई चंदे को Bizim cemaatimiz şu kadar verdi. ये भी मिसालें सामने आती हैं Cemaat içinde halbuki en fazla çanda veren kendisiydi. Halbuki çoğu fakir olurlar da çanda veren ve zengin o nispetle vermezler. देने वाले थे हालांकि अक्सर Bir seferinde जो गरीब होते हैं जिन्होंने चंदा दिया oyunda yanlış sözler, işler oldu. Dine aldırış edilmedi. Cemaatin geleneklerine aldırış edilmedi. Buna üzerinde uyararak Müslüman o dedi ki gülmek caizdir. ख्याल नहीं रखा गया Eee, पर तंबीह करते हुए yasak değil eğlenmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi bazen şaka yapardı. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam dahi bazen şaka yapardı. Şakalaşırdı. Biz dahi arada bir şakalaşırız. Biz demeyiz ki biz şaka yapmıyoruz. अलैहिस्सलाम भी 100 defa biz şaka yaparız. Fakat çocuklarımızla, kadınlarımız, eşlerimizle, hanımlarımızla, akrabalarımızla हम 100 दफा fakat birisini küçük düşürmeyiz. अपने बच्चों से Eğer birisi küçük düşürülüyorsa ve onun onuru zedeleniyorsa öyle bir şaka asla doğru değil. तीर का रंग हो Eğer ağızdan böyle bir kelime çıkarırsak içinde bir düşüklük olursa biz istiğfar ederiz. सही नहीं है Ve her bir insan yapmalı. Eğer bir insan hatalı bir şekilde birisine तीर का रंग पाया alay etmiş olurlarsa इस्तिग़फ़ार yahut onun saygısı, onuru zedelenirse o zaman istiğfar eylemeli. Ben hata yaptım diye. Bir oyundan bahsederek diye dedi ki orada bir oyun vardı. गलती होगी इसलिए इस्तिग़फ़ार करना Oyun yarışması orada dahi bir söz söylendi. Ben oyunları kötü demiyorum. कि वहाँ ये खेल हो रही थी Gülmek ve oynamak caizdir. Caiz değil demiyorum. Tabii ki oynayın. नहीं मनाता Fakat हंसना खेलना जायज़ है oyun içinde तुम बेशक हंसो oyun ise doğru. Ancak eğer babanın sakalını dahi çekmeye çalışırsanız o doğru değil. खेल खेल है तो Babanızın hürmetini dahi zedelerseniz o caiz olmayacak öyle bir oyun. Allahu Teala'nın yerini Allah'a verin. Futbolun yerini futbola verin. इज्जत उछालने लगो Şiirlerin yerini şiirlere verin. मुकाम खुदा Gaybi haberlerin yerini gaybi haberlere verin. Bazı kimseler öyle sözler söylediler ki içinde istihza पेशगोइयों vardı. काम पेशगोइयों को तो Gaybi haberlerden bahsettiler. İstihza şeklinde. Eğer istihza etmek istiyorsanız Lahor'a gidin. या मजाक के Ve oradaki şiirlere katılın. Şiir meclislerine. Orada şiirler bazen birbirlerini istihza ederler. Onlara katılın. और मुशायरों में जाकर शामिल हो जाओ Fuzul şeyler söylüyorsanız gidin. Diğer şeylere giderek katılın. Eğer Lahor'a giderek böyle yaparsanız özellikle Kadiyan'daki insanlara nasihat ediyordu. खेलों में शामिल होना Ve Rabba ve Kadiyan merkezi olarak hangi cemaat programı altında oyunlar varsa onlar için bir nasihat vardır. रब्बा का ध्यान Dedi ki oraya giderek yaparsanız insana diyecekler ki Lahorlu böyle yaptılar. Demeyecekler ki Ahmediler böyle yaptılar. Ancak burada bunun onda birini yaparsanız insana diyecekler ki Ahmediler böyle yaptılar. कहें कि एमपीओ ने ऐसा Onun için ben sizi eğlenmekten men etmiyorum. O kadar çoğalmayın ki cemaatin adı kötüye çıksın diyorum. नहीं रोकता मैं ये कहता Şimdi her yerde yalnız Kadiyan ve Rabba söz konusu değil, diğer yerlerde dahi अब दुनिया में हर जगह oyunlar oynanır
Cemaat onları organize eder. Öyle sözler orada olurlarsa cemaatin adı kötüye çıkacak. Onun için her yerde cemaat dikkat etmeli. Bizim her amelimizde şunu biz göstermeliyiz. İster oyun olsun, ister şiir meclisleri olsun, ister eğlence olsun, cemaatin vekarını zedelememeliyiz. Cemaatin onurunu daima zinde tutmalıyız. Ona aldırış etmeliyiz. Bu benim söylediğim birkaç söz nasihat vericiydi, ders vericiydi. Bunları mutlaka gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.